Nyob zoo ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus nawb, hnub no kuv yuav coj nej mus saib uas lawv cov ntseeg Vajtswv los yog lawb dab nyob rau ntawm lub zos Loos Ob ntawm no nawb. Hnub no lawv raug xib hwb muab lawv ntiab tawm lub lawv thaj av, xib hwb loj lawv nyob teb chaws Amelikas lawv pab nyiaj los mus yuav qhov av no ces npaj no lawv xib hwb muab lawv laij tawm tsis pub lawv nyob ces npaj no lawv nim no rhuav vaj rhuav tsev khiav, lawv cov tsev no tshav kub tag tag li, tshav kub tshaj plaws li, tshav kub li kub xwb. Lub no yog xauv tsab lub ne. Tshuav lub uas koog cov no nrad ces lawv rhuav du lug lawm. Lub zoo zoo nram no uas kab npwb liab nram no lawv tsoo pov tseg lawm, xib hwb Xaj lawv tsoo pov tseg tag nrho ne. Cov no puag tom no los yog tag nrho na. Es kuv mam coj nej mus nrog lawv cov tswv ntawm no tham seb yog vim li cas lawv ho rhuav vaj rhuav tsev. Koj yog tus tswv rhuav lub tsev no ntag pom? Koj hu li cas no? Npua Tsu xeem Tsab. Yog ua li cas nej ho rhuav tsev? Ces mas thaj av no kuj tsis ua li cas yog, xav hais rau ib tsoom niam ib tsoom txiv ib tsoom phooj ywg tsoom ywg sawv daws yog thiaj li raws li peb cov ntseeg Vajtswv na. Mas kuv kuj yog ib tug pej xeem, kuv yog ib tug ntseeg, tiam sis kuv tsis yog ib tug tias yog ib tug xib hwb yom. Mas thaj av no kuj tsis ua li cas, thaj av no vim yog thaum ub peb yog nyob pem roob, peb yog raug nyuj nyaib ces cov xib hwb Npis na, thaj av no yog xib hwb Npis tus tawm npe, ces mus thov neeg txawv teb chaws los pab ces lawv kuj mus nqa nyiaj los pab ua yuav rau peb cov neeg txom nyem nyob, tiam sis hnub no xib hwb yuav ua Npis yuav ua nws tug na, ces nws yuav txeeb ua nws tug ces peb los mus sib hais ces npaj no ces nws yuav nws tug ces peb yog cov ntseeg ces hais kiag no, peb zoo siab, peb zoo siab rhuav tsev, peb zoo siab tawm na ces tso thaj av rau Vajtswv txiav txim. Yog tias leej twg yog tus xib hwb yuav ua xib hwb tshaj Vajtswv txoj moo zoo yuav ncaj ncees no ces xav thov kom xib hwb ua ncaj ncees rau tom ntej no mus. Peb thiab txhua leej txhua tug thiaj li tias peb cov ntseeg Vajtswv no peb tag lub neej txoj sia no los peb yuav mus sib ntsib Vajtswv teb chaws, Vajtswv ntuj ceeb tsheej Tswv Yexus nej mus tu chaw tseg cia rau peb lawm. Yog tias leej twg ua tsis ncaj ncees li tam sim xib hwb no los no ces xib hwb Npis no ces hais tias peb cov pej xeem no thaum ub tus laj kab no yog peb tuaj xov na, peb nyob twj ywm ib leeg ob tug ncej tuaj xov. Peb yog pej xeem peb tsis paub tsi, peb ib leeg ob tug ncej tuaj xov, lawv tias kom xov, xov tau ces nws mam tu quav tsev nyob, xov tau lawv kuj tu quav tsev nyob los yog lawv kuj tsis pub nrog nyob, tsis pub ua lub tsev zoo zoo na, lawv ua lub tsev zoo li cov tsev qaib pham, tsev cooj qaib pham xwb na. Ces hnub no lawv kuj los mus sib hais ces lawv hais tias xib hwb tias yuav ua xib hwb tug, lawv hais tias nyiaj no tsis yog nyiaj ntawm ub los yuav lawv nyiaj tiag tug no mas thov hais rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa pem toj nram hav sawv daws paub hais tias yog peb paub tias yog thaum ub yog paub tias yog thaj av no yog lawv muab lawv nyiaj yuav, ces tsis hais nej tias peb feem Hmoob na, peb yeej tsis los ua lawv qhev mus no, tiam sis mas tus kuab nyiaj no yeej yog kuab nyiaj tim ub los yuav tiag tiag ua sawv daws tug. Ces peb thiaj li tuaj ib leeg tag nrho peb cov zaum ntawm no peb ib leeg tuaj xov ib leeg ob tug ncej, ib leeg ob tug ncej thiab peb tuaj luaj thaj av txij do theem no. Ces hnub no yog coj tsis ncaj no los tsis ua Vajtswv thiab tsis dua lub ntuj txiav txim rau leej twg, leej twg coj tsis ncaj ces leej twg muaj tej laus hais rov tau tom ntuj ces tsis dua ntawm Vajtswv txiav txim rau leej twg ntawd. Na peb yog cov ntseeg na, peb yog cov ntseeg cov lawb dab os. Yog tias cov ntseeg no mas yeej tsis muaj teeb meem na, peb yog cov lawb dab. Hais li no na. Ces yog li no ces hnub no nej zoo siab rhuav vaj rhuav tsev tawm tso qhov av no rau xib hwb no xav yom? Peb zoo siab tso qhov av no rau nws, yog tias nws yog li nws pob nyiaj nws yuav, nws pob nyiaj nws muag nyuj muag twm los yuav los no ces pub kom nws muaj tsheb thiab muaj dav laug caij. Yog tias yog nws rov taw tuam ntuj nws muab peb cov taub hau mus ntxias noj ntxias qhe ces ua no ces thov kom hnub no peb rhuav tsev tag hnub no ces pub kom nws zoo li peb, nws zoo li peb mus no. Nws zoo li peb mus, nws tseem pub kom nws cia zoo peb mus thiab Vajtswv cia rau txim rau nws txog saum lub rooj txiav txim, Vajtswv rooj txiav txim, Tswv Yexus yuav txiav txim rau peb thiab rau nws li no xwb. Ces nej tus xib hwb ntawm no hu ua Npis no yom? Ces yog nej cov Hmoob Tsab los? Txiv hlob tus tub thiab peb ces yog txiv ntxawm tus tub ob kwv tij yug, ob kwv tij yug. Ces nej yog tus kwv li ho tus kwv yug yom? Ho xib hwb yog tus tij yug yom? Ces tag nrho lawv cov no na ib tsoom phooj ywg tsoom saib txhua leej txhua tus, lawv cov tsev no lawv puag tod tag nrho yuav raug rhuav tag nrho na, cov tsev no puag tod ne. Ces kuv mam li coj nej mus saib txog hnub lawv rov qab tuaj rhuav cov no no los kuv mam coj nej mus saib tag nrho na ib tsoom phooj ywg. Lub ntawm no yog tus uas tam sim no, tus nram no ne, tus yog no lub na. Lawv caj tsheb tuaj thauj tej ntoo no xyov Qhov no tsis muaj av nyob thiab xyov mus nyob li cas na ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus na. Txhia niaj txhia zaus mas peb pom rau Nyab Laj teb thiab pom rau lwm qhov lawv tsis pub cov ntseeg nyob, lawv tuaj rhuav cov ntseeg tsev xwb. Zaum no mas cov ntseeg rov qab rhuav cov ntseeg tsev tiag tiag zaum no na. Ces peb sib ntsib txij li no xwb es lwm zaus peb mam li, lawv tuaj rhuav cov no no ces kuv mam li coj peb rov qab los saib cov no dua yom. Ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, es nej sawv daws sib cog caum kuv mus seb tom ntej no nws yuav zoo li cas na ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus na.